Grabe na ito mga idol. Hinihinga na kayo mga idol. Wala na yung booking.
kasi pauwi na kasi ako. Galing kay Muntik La Chica. Lods, take care on your trip, okay? Thank you so much, Ma'am Muntik. Thank you so much, no? Finish siya. I'm sorry if we interrupted you. No, it's okay, it's okay. I'm going home na mga idol. Thank you so much.